Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, hnub no ces kuv los muab cov nruas no ua xub phaj noj na. Kuv rau kaus suab, cov no peb hu kaus suab dej, tsis paub ntawm nej lub teb chaws nej hu cas. Peb hu kaus suab dej, kuv rau kaus suab dej thiab kuv rau cov nruas no ua ke na. Thaum koj muab cov nruas no ntsi kom mos raws thiab cov kaus suab no coj npau ua ke tas ces rau txawm lub seeb rau, rau ntsev rau, rau kua txob rau, rau peeb nuam rau. Thaum koj rau li no tag ces koj muab do mus do los do mus do los kom nws sib qhaub. Do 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 mus do los kom sib qhaub. Thaum nej do no mas nej yuav tsum maj mam do, nej txhob sib do nram nws lwj tag, nej do mus do los do mus do los nws sib qhaub no ces thaum no ces tau lawm. Npaj coj noj xwb los peb noj kiag qab tiag tiag, leej twg tsis tau noj ces mus xyuas ua nawb, thiaj paub tias lub xaj qab npaum cas. Los peb noj ua ke os, bye bye nej.